Assalamu alaikum, hello family, welcome back to my YouTube channel. So Makbul wa Ramadan Mubarak. Today we'll be showing step by step how to achieve this movie half cut crease eyeshadow with my beautiful girl Ummul Khair. Welcome all. And today nafanya fast forward since nishaonesha steps za base in full from my previous video. I decided to go fast forward. Na naanza na moisturize skin yake, setting her eyebrows with Ferrarucci eyebrow gel na angled eyebrow brush. Na fanya tu kumrekebisha nyusi zake kwa sababu tayari ashatoa. Next natumia eyebrow mascara from Benefit Cosmetics Gimme Brow number 5 to set her eyebrows so as zisi move. Na conceal eyelids zake to scalp shape na kuprime using ELF concealer as ni nzuri vile ina full coverage and itatumika kama eyeshadow base yake. Natumia beauty blender to set the entire concealer. Kisha next step natumia ELF primer, ELF moisture lock to moisten her skin using a buffing brush. Na set concealer na translucent powder so the concealer isi move. We will use Primark Matte Foundation in the shade Toffee na nitatumia Morphe M439 brush, foundation brush to buff it in. Then set it using a damp beauty blender. Applying Maybelline Age Rewind concealer in shade Nude to brighten the center of her face. Na blend concealer na damp beauty blender using a dabbing motion, usifanye kusugua. Nitatumia Maybelline powder to set her face. To set her entire face natumia MAC Studio Fix in the shade NC42. Nitamcontour face yake using Benefit Bronze Squad in the shade Hula. Sculpting her face using RMCA translucent powder. By the way, if you're new to our channel, don't forget to subscribe. Using a Urban Decay All Night setting spray to set her entire face. Hey guys, we are back again with our eye look tutorial. Today we are going to do the movie half cut crease for beginner friendly. The shades I'm going to use today, look, nimefanya one eye look off camera. Leo tumefanya movie shades na half cut crease with shimmer. Nimetumia nude palette ya Huda Beauty. The transition shades nimeenda nazo ni I mixed Tickle na Secret for our transition shade. Then later build with Love Bite na Spunked to add the shades to the crease. So welcome. So I'm going to use the two shades kuzi blend. Try kuvuta jicho lake juu so kusiwe na any loose skin, and try to blend mwanzo pack it and blend it using circular motion so as kusiwe na any harsh line. The same way tunavyofanya, don't use a lot of shades kwa sababu alafu uta end up kupata tabu ku blend. Hii ni try ku blend ukiwa waifungua mwisho, like tukusiwe na sharp line. Our transition is shade ready. I'm going to use a smaller brush from Zoeva brush set in the 230 Lux pencil. Nitatumia now the dark shades Love Bite na Spunked. Nitazimix pamoja to add dimension to the cut crease, so as we have that ombre effect kwenye socket ya eyelid yetu. Kidogo kidogo blend it kidogo kidogo so as usi spoil transition yako. This is the shade Love Bite. Nitafuta extra. Nita go back to my transition shade nikitumia Tickle. The shape ambayo nataka iwe.
Again nimechukua Love Bite, play around back and forth with the colors so as usipoteze shades, zisipotee na kusitokezee sharp lines. Now we are going to cut our crease. I'll be using the infallible full wear concealer ya L'Oreal, nikitumia concealer brush from Morphe. Pull up the eyelid. Okay, for beginner it's hard kufanya cut crease ikiwa hujui wafanya nini. What you can do, fanya concealer hapa kwenye eyelid yako, kisha look up. Where it transfers ndo utafanya mstari wako to get the cut crease. So tutafata hii ni mstari to build our cut crease. Less product the better. Ukitaka product nyingine utarudi uchukue, rather than kuchukua product nyingi alafu ikawa concealer hard to blend. This is the easiest way ya kufanya concealer ya kucut crease, kwa sababu ikiwa hujawahi kufanya cut crease it's very hard kujua shape yako ya eyelid pale inapokwenda, kwa sababu wengine wana hooded eyes. So tutajaribu kufanya shape hata kama hauna big eyelid. Hii itakupa where ya ufocus kuweka concealer yako, yani to cut your crease. I think we are done for our concealer. Nitachukua beauty blender and set it slightly, kwa sababu ukiwa product iko nyingi na wataka kutia shima ama matte eyeshadow ita move. This is what we did. Now I'm going to take a Zoeva brush again in the detail shader. Hii I love these brushes sana kwa sababu enda specific where you want to place the shadow. So I'm going to take the Love Bite niongeze hapa kwenye crease yangu, kwa sababu if you can see ilikuwa ishaonekana imepotea vile nimecut crease. So to make it pop nitarudi back with my brush na nimechukua very little product, unaona, na blend in a way kusiwe na sharp line and you can see the transition still. I'll go back again to this eye look. I'll blend again the Secret and Tickle shades from the palette. Ni ongeze transition shade yangu ipop out more, kwa sababu since to make cut crease you need to see yani the layer uloifanya yaonekana, like you can see the light shade kisha hapa dark shade. So we want that ombre effect to pay definition of the eye look. In number 234 Lux smoky shader. Hizi ni flat brush lakini kidogo ziko fluffy. I'll use my makeup fixer kuipa wet ninio fiber zake ziwe na maji kidogo, so as nikichukua hizi shimmer shades zipate kushika zaidi. Nitatumia shade Daydream na Charmed, nitazimix pamoja now to set our crease color, yani crease hapa kwenye concealer tutaka kuiset. Na try kwenda nayo kidogo kidogo, kwa sababu since the brush ina maji, ukichukua nyingi yaweza kukaa pale pamoja kisha ikaacha mapako. So try building it slowly, tap motion, yani fanya kama wadamu. Na try kufuata mstari wako wa cut crease so as you add the sharpness. Other than that itatokea tu ni kama ume smoke, haitotokea kama kuna sharp line ya cut crease. Now nitachukua shade Fantasy, it's a bit darker shade, nita add hapa kwenye mwisho wa eyelid yake, outer corner ya eyelid yake. This is a beginner friendly eye look, kwa sababu majority wame request for something so simple ya eyeshadows. Nachukua tena Love Bite shade na try ku blend hapa mwisho kusiwe na any sharpness. We don't want our eyeshadow ionyeshe kuna mistari baina colors. Just hapa edge kidogo na try to drag it out, so as tukija tukiplace wing line eyeliner yetu itakuwa tayari kuna shape.
so try to move it outside your eye. Now twa blend waterline yetu nikitumia the shade Love Bite. Nitaanza na Love Bite. Chukua product kidogo kidogo, blending it to have a transition. Sitaki kuwe na sharp lines, so now I'm going for the shade the same, ile secret ya transition shade yetu below Love Bite, blending it all up, usiwe na mistari baina yake. Back again nitatumia the small detail brush with Love Bite near to her waterline. Make sure this is specific near her waterline. I love to kubadilisha brushes so as nisipate kuwa na any mistakes. Shade Daydream ku highlight her inner corner, to pop her inner eyes. Hii yasaidia kuonyesha macho kama ndani yake yame brighten, yani gives a pop kwa macho yake. So nitatumia the shade Daydream ku highlight her inner corner. Nude water pencil to pop out her eyes, kwa sababu nataka this look iwe focus yake ionekane iko brighter. Nitatumia Inglot pencil in the shade 05. Sorry guys, it's almost finished, but it's the best nude pencil so far I've used. The payoff is so insane, as you can see. It instantly ya brighten macho yake. Again to blend the two shades. So far so good with our eye look. Now we are going to do the eye. And for eyeliner tutatumia pencil eyeliner from Kat Von D. It's a tattoo eyeliner. The good thing about this for beginners, look up, mostly me I start from here, as itakuwa si hard ku blend it to bring it in front kuliko kuanza in front then going back. Mara nyingi hapa you lose the shape. Na hii pencil it's easier for beginners since una control over it rather than kutumia gel eyeliner alafu uka lose control. So I'm going to drag the line. I think you can see so far what I've done. Nje nataka iwe nene, so as mbele tuende tukipunguza unene. Sasa gel liner hapa kwa beginners it's very hard kwa sababu kuwa na control unless ushatumia gel liner. Kila tukienda tupunguza mstari wazidi kwa mwembamba. Na I prefer kushika hivi eyelid so as napata kuwa na control of what I'm drawing kuliko kufanya hivi mara nyingine ingia kwenye lower lash line yake. And looks kama hivi looks nice with eyeliner ya wing kwa sababu it pops it more kuliko kuwa just too flat. Na kama macho ni makubwa you can just go for the socks, yani smokiness without adding eyeliner. We did a bold wing eyeliner vile macho kidogo yako very simple, yani si too much. Now for mascara tutatumia Superhero from It Cosmetics. This is one of the best mascara za ku add volume na length mascara, yani eyelashes zake. So mwambie mtu angalie juu, the same taanzisha na lower lash kwa sababu ukimwambia mtu angalie juu na ikiwa ushamfanyia hizi za juu most chances zitashika kwenye macho yake, ita spoil eye look yako, you'll have to start again ama utafute means ya kufuta. So I start with the bottom lashes, so as hata nikiwa nitaendelea na ya juu, ya chini endelea kukauka. Move it back and forth kuziwachanisha nyele zake. You're going to do the upper lash. Vile vile mbele nyuma. We did the lashes off camera. Nikafanya na mascara yake ya juu kabisa kuziunganisha na fake lashes. I'll do a separate video showing how I apply my false lashes. Now to take it deeper,
I'm going to take the Wet n Wild highlighter, powder highlighter. Nataka ku highlight her tear dot hapa, so as to bring out more, yani naona hii haijangarisha sana, so I want something into gold shimmer, like you can see the instant pop. Nitailetana hapa kidogo, nita drag on her lower lash line to brighten it. Alafu nitachukua eyeliner again. I want to drag it like kama cat eyes, yani kama macho zimevutika. To do that you need to pull her skin hapa, kwa sababu akiwa pua yani ikiwa hivi ni ngumu kujua unavo direct, but when you pull it, look up, you see where you are heading. A very thin line. Alafu wa join na hii yake lower lash line yake. Again on this side of the face of camera. Na vile mushaona from my first video how I do my blusher, contour and highlighter, so I did. Na mara nyingi I go back to the eyebrows, kwa sababu unapotumia a lot of powders hizi eyebrows zaingia powder nyingi kisha zawa faded, like it shows kuna powder, so I'm going back just to set it. Nitafanya slightly strokes of lines ziwe kwa mbali sana, as you can see the powder imeingia kwa kope zake, kwa la hiyo nino yake. Sasa mara nyingi inakuwa tabu ku dust off, so I go back with the product kwa mbali, ama natumia mascara ya eyebrows just to clean it up. Na sometimes if it's not too much powder, I just use spoolie, a plain spoolie. Hey family, this is our final look for today. Mauve half cut crease eyeshadow. I believe you are enjoying and learning from our videos, and don't forget to like and share. See you soon, fam. Thank you.